Encontraron un perro con la chapita que lo identificaba, pero no lo devolvieron. Y esto quedó grabado a través de las cámaras de seguridad. Y Damián Carreras está con el dueño del perro que sigue tratando de recuperarlo. Damián, vamos con vos. Hola Germán, buen mediodía. Sí, fíjense el video, fíjense las imágenes, porque se lo levantan al perro prácticamente en la puerta de la casa, 155 y 60 bis, aquí en Los Hornos. Todo sucedió ahí, en la esquina, a unos metros nada más. Se ve el auto, cómo estaciona, y el perro que había salido de la casa, se había escapado de la casa, pero que tiene la chapita identificatoria con todos sus datos, etcétera, etcétera, lo levantan, lo suben al auto y se lo llevan. La familia está realmente desesperada, hay que ponerse en su lugar porque es un miembro más de todos los integrantes de la familia y todos están esperando que, nada, que hagan lo que tengan que hacer, lo que tienen que hacer, que es devolverlo, ¿no? Fíjense, ese es el lugar, ¿no? Son 100 metros, menos de 100 metros, y esta es la casa. De aquí se escapa el perro, los que somos perreros, los que amamos a los perros, los que los sentimos como parte integrantes de la familia, realmente podemos entender lo que les pasa, ¿no? La verdad que sí, ¿qué tal? Buenas tardes. Es tremendo porque hace 5 meses que lo tenemos y nos encariñamos un montón. Tenemos varios perros también. Y nos sacaron una parte de nosotros, es un integrante de la familia. Rocco. Y bueno, encima estaba hace poquito, estaba con tratamiento, así que nada, que lo tenga, que lo devuelva. No se puede creer las imágenes, ¿no? Porque lo levantan. A ver, vos no está bien levantarlo, pero cuando ya ves la chapita que tiene los datos, ¿no? Tiene el nombre de él con el número de teléfono, así que si vos levantás un perrito y tenés la chapita, lo primero que hacés es llamar al dueño y decirle, mirá, encontré el perro. Y bueno, este individuo no pensó en nada de eso, se ve y se lo llevó. No sé con qué motivo, si de venderlo o de tenerlo él, pero bueno, hay una familia, los nenes están destrozados, llorando todas las noches porque Rocco dormía con ellos, así que está destrozado todo. Te tuviste que volver del cole también, te sentías mal, ¿no? Todo esto pasa por vos esperando que lo devuelvan. Sí, yo lloré mucho cuando me dijeron que se lo llevaron. Vi las cámaras y me dolió más. Y bueno, nada. Me duele mucho porque no lo devuelve. Bueno, Germán, Milva, chicos, los escuchan. Sí, la verdad que, digamos, es muy elocuente la imagen. No tiene ninguna intención de devolverlo. Lo está robando, a sabiendas que lo está robando, porque es claramente se ve que tiene una chapita y bueno, el pedido para que lo devuelvan, no sé, más que apelar a su bonomía, es apelar a gente que por ahí pueda reconocer al hombre, reconocer el auto y que cuente, que diga, para poder localizarlo. Porque no creo que esta persona que robó el perro, pues no es que lo encontró, lo robó, tenga intención de devolverlo. Lo escuchaba recién a tu hijo con el dolor, doble dolor. Un joven, un niño que pierde a un ser querido, como es un perro, que como decimos es parte de la familia, y además tiene que ver cómo hay gente que no tiene ningún tipo de sensibilidad y no tiene problema en robar a un ser vivo, ¿no? Es secuestrar a un perro. Sí, buenas tardes, Germán, ¿qué tal? Sí, tal cual. Aparte se ve en el video que esta persona va con, no sé si es un hijo o la hija, así que no sé qué le enseña también esta persona a sus hijos, ¿no? Tal cual. Y yo, bueno, los nenes, mi otra nena está en el colegio ahora, pero también están destrozados los dos, mi señora también. No duerme por ahí a veces a las noches pensando en Rocco. Y bueno, los nenes también destrozados. Así que nada, esperar que le toque el corazón y que lo devuelva. O que se lo dé a otra persona, si no quiere presentarse él, que se lo dé a otra persona. Sí, pero que lo haga llegar a donde corresponde, que es tu casa. Además, en la chapita está el teléfono, ¿no? ¿De ustedes?
Sí, Claro. sí, tiene el nombre de él, Rocco, y atrás tiene el número de teléfono que es de mi señora. Así que si tenía intención de devolverlo, podía haberlo hecho en el momento, llamando. Pero bueno, ojalá que, como te vuelvo a repetir, que le toque el corazón y que lo devuelva. Que hay una familia que lo está esperando. Y de Rocco. última, también pensaba, buenas tardes, ¿no? Si lo que quiso fue después vender ese Buenas tardes, perro, amor. que muchas veces sucede, que lo roban y después lo venden, Sí. que la persona que lo compró sepa que ha comprado de forma engañosa un animal, que fue robado de una familia, que ese animal tiene dueño, que este perro Rocco tiene dueño, tiene identidad, viene de un lugar. Entonces, digo, es como una advertencia de nunca comprar ningún tipo de mascotas en estas condiciones. También puede ser un llamado, por favor, a la solidaridad si el perro fue vendido ilegalmente, ¿no? Mm. Tal cual, exactamente. Sí, como decís vos, Milva, el que lo haya comprado, que bueno, que piense que tiene una familia y que lo están esperando. Y bueno, aparte está haciendo tratamiento, está con medicación, porque le había agarrado una gastroenteritis, así que estaba con medicación. Y nada, esperar que pueda volver a casa Rocco con su familia. Ojalá. Sí. Y con Sapo, que lo vemos aquí, y Sapo lo está esperando también. Sapo es otro de los perros de la familia y lo está esperando a Rocco porque también es otro que lo extraña, ¿no? Sí, no, es inimaginable cómo jugaban y Pobre. nada. Ay, bueno. Bueno, Damián, te mandamos un abrazo Sí, y vamos a estar atentos se- para canalizar sí. también algún llamado que pueda venir al noticiero alertando. Poné otra vez la imagen, porque Claro. a lo mejor también Está bien. conseguimos que alguien reconozca tanto el auto como la persona, o que a la persona le dé un poquito de vergüenza. No sé si siente alguna vergüenza, pero te filmaron, ¿viste? Te grabaron robando. Te grabaron robando un ser vivo, un perro que tiene una familia, ¿no? Entonces, ahí lo tenés, al hombre que decide Ojalá también robar a el través perro, sí. de alguna de las otras cámaras, ojalá que a través de alguna de las otras cámaras se pueda identificar la chapa, ¿no? Sí, del esta no. auto, tener algún dato más, ¿no? De esta imagen no, es imposible. No sé si habrá alguna otra cámara No, que por ahí... esa no. Pero quizás alguna otra cámara lo puede identificar, ¿viste? Algo, dar cuenta de eso, ¿no? Algún otro domo por ahí. Ojalá que... Sé que hay en unas cuadras, hay un domo también de seguridad, por ahí haya captado algo, pero bueno. Ojalá que le toque el corazón y que pueda llegar a devolverlo. Gracias. Muchas gracias Un abrazo. por las difusiones. No, por favor.